O, helo, siwmai. O'n i'n meddwl bore yma heddi, beth gorau i wneud, felly i ddim siarad rhagor am wleidyddiaeth nawr. I ni'n agosau at y Nadolig, yw beth 90 diwrnod cyn y dydd ei hunan. Ac felly jyst dwyd atgofion a nodi a dweud wrth bobl sy'n tipyn yn ifancach na fi, beth oedd Nadolig yn diwedd y 40au. Just ar ôl y rhyfel byd, yr ail rhyfel byd, oedd rationing, coupons i brynu bwyd, pob fath o bwyd. Bara, cig, wyau. Popeth ych chi am feddwl amdano, o'ch chi ddim yn gallu mynd i'r siop a prynu fe fel o'ch chi moyn, dim dyddiau felly oedd hi. Hefyd, oedd dim gole yn y tŷ ni, 45, 46, oedd dim ynni, dim dŵr, dim trydan, dim byd o fath yna. So ni'n codi yn y bore, a'r bore di'n Nadolig, ond y fam wedi'n yn siŵr bod y gro tân yn iawn, wrth gwrs. Ond fel oedd hi'n arferol wneud hynny, tua 5 o gloch y bore, pob bore. So byddwn ni'n codi ar bore di'n Nadolig, y bydd cyntaf bydd e cynnu y lampau olew, ac fydde'n ambell i anreg un y ddau. Dim fel heddi, dim fel oedd ymhlant i wedi cael ei codi, a mawr a digonedd o anregion. Di-ri. Hen ormod i fod yn onest. Ond dyna'r gymdeithas a'r bywyd i ni wedi tyfu i fewn iddo. Nôl fyny, yn y pryd hynny, fydden ni felly cael Wilbur. Wilbur Bren, oedd yn had wedi'i wneud achos taw sar cod oedd e. Neu ceffil Bren. Ar olwynion. Ac oedd ni pwysio hwnnw bod i'r lle. Dyna gyd. Na wello pethau ychydig bach, dwedwch, pan oedd wedi tua 7-8 blwydd o'n, mae gyda ni'n cael pêl rygbi. Ond dim pêl rygbi fel heddi, dy fe. Rygbi pêl tipyn llai o seis. Neu cael sgidiau rygbi a hosanau Tîm Cymru. Fai coch a tops gwyn ac yn y blaen. A dyna hi. Dyna oedd hi nôl yn y dyddiau hynny, dy fe. Dim moduron. Dim fridge, dim washing machine, dim byd o'r fath yna, dim hwfer, wel oedd dim carpet sy'n cael, nag oedd e. Oedd dim carpet sy'n yr oed. Beth oedd leinos, dy fe. Chi'n gwybod pawb sydd falle dal i gofio dyddiau felly. Y peth pwysicaf yn rwy'n cofio, gwedwch lan i'n tua 10 mlwydd oed, oedd y capel ar fore Sul. Y capel ar fore di'n Nadolig. 6 o gloch y bore, oedd rhaid mynd i Peniel i cwrdd bore Nadolig. Ta beth oedd y tywydd, glaw, eira, rhew, beth bynnag. Oedd pobl yn mynd. Ac oedd un graig oedd gyda ni yn Peniel, Peggy oedd hi enw hi, Peggy Evans. Oedd hi'n byw yn Porthryd. Ac oedd hwnna rhyw 2 milltir i ffwrdd. Ac oedd Peggy yn cerdded i Peniel, ar gyfer 6 o gloch y bore yn y dyddiau hynny. Wy'n cofio dyddiau yna yn iawn. So just moyn sôn yn gyffredinol oedd ni felly am y gymhariaeth. Rhwng y Nadolig mae pobl yn mwynhau dros y 4 canrif diwetha a cyn hynny o bosib. A modd am oeddwn ni wedi nghodi i fyny. Ac i fod yn onest, roeddwn i wedi cael tyma bach o drafferth i gymodi gyda y fath o'n Nadolig, ydw i wedi profi yn y fywyd henach. Cael ynghodi mewn dyddiau fel unig blentyn, mewn oes anodd, ar ôl rhyfel byd, lle oedd popeth llawer mwy difrifol na gyfydu bethau yn y dyddiau ni. Lle oedd pethau llawer llai bywiog, llawer llai o liw. Oedd e, ddim llawer o liw, yn diwedd y 40au, popeth yn ddi, neu yn las tywyll, neu yn pethau o'r fath yna. Oedd na ddim, newidodd pethau fel oedd y 50au mynd mlaen, ond dim ond yn ara deg, ond fe newidodd pethau. Fe gawson ni olew, ynni yn y tŷ, gwynwch tua 46, 47, dŵr yn y tŷ. Cyn hynny, cyn tua 46, 47, falle chydig bach ar ôl hynny, falle 49. Oedd rhaid i fi ofalu helpu'n mam, i fynd i ôl dŵr o ffynon, rhyw 400 llath i ffwrdd.
cafio nhw mewn stên. Os chi'n cofio, rhaid nhw'ch sy'n cofio stên. Dyna'n Nadolig. Ond y peth mawr yn y nghanol y dyddiau yna oedd eira 47, blwyddyn 47, rhagfyr 47, ac fe barodd yr eira yma hyd tua Mawrth y flwyddyn hynny. Sori, rhagfyr 46 i tua Mawrth 47. A fi oedd e ar y llawr am ryw 3-4 mis. A fi'n cofio y bore yma fel heddi. Agor y curtains yn y tŷ, y llynnu, ac oedd popeth yn wynd. Oedd yr eira yn Foelgastell mor uchel a ffenestri y tŷ. Ac oedd ceisio fynd allan o'r tŷ, oedd yn had yn y ci yn gweithio yn y gwaith gro, yn had yn y tyml, yn y ci yn blaen Hirwen. Fynd allan i'r hewl fawr, tŷ fas i'n hewl ni fel petai. Gefn Efor a Peniel ac yn y blaen. Oedd bobl yn cerdded am lefel y clawdd. Ac os ydych chi'n credu fi, gallwch chi edrych ar y we ar eira 47. Fe fi oedd rhywbeth cyffelu, ond ddim tebyg mewn trwch yn 63. Wel dyna ni, ychydig bach o atgofion o'r fath yna o sut ydw i wedi goffod derbyn bod Nadolig heddi y ffordd o fyw sydd yn gyfan gwbl wahanol i'r Nadoligau a gefais i pan oeddwn i'n blentyn bach nôl ar yr ail-ran yn Foelgastell. Wel, mwynhewch popeth, ac os na gawch chi gyfle i edrych ar hwn nawr, achos chi gyd mor fysi, gyda paratoadau a'r partioedd ac yn y blaen. Mwynhewch yn Nadolig, a gobeithio gewch chi gyfle rhywbryd i edrych ar atgofion ni o fel oeddwn ni yn treulio yn Nadolig pan oeddwn ni, dwedwch, 3, 4, 5, 6 mlwydd oed. Diolch yn fawr.